Татулухнулохтова Прасковья Петровна Яковлева сюсахантом тоетолла. Меня тендерит Прасковья Петровна таттаголохсион огорутени тембилигин бионча итчатта. Бирве тыксастах абяга республикаттан уна улустан сюсуан уна сюстинчала сертификаттары туттардылар. Татта нелеген итыколохтова аты ингердилер. Бокуя эдер сагар колкуас баролетин кайрнан которонан курук тубу курдугар уле гарахангар салжаранан били ирагаланарын курдугарю бокуя суок болара. Кайы сылын кюнигар бокуя сүрбе бес сагар чурапчуттан төрүттек, сүрбе сыл ага Байбал Яковлевка дурусканан керген тақсар. Тыгынчы 912 сыллаққа тааттаға көн келен улық суялар сетте оғоға күн сирин көрдірелілер. Кырбаты суайы бітті бебелі. Ола кыра бабылан овар жигра. Унаған. Кешере тустахпина, кереме тахту туттабын, келенере астахпина, кисти сава керевин. Бүгін мұстыбуттар үгіспі тараға сүйіс састақ кейіне бастақы бұтын көрен бұ жүрек үнінен әғірділі әтебет. Улыз бағалыға Михаил Михайлович үрдікі салаячылар Владимир Путин, Асен Николаев әғірділерін терті үйе састен ұтык білені тұттарды. Қалыманан, қаңылағынан таттанын тенеен олары кіргіттара үйере долгуя әғірділі әділер. Сүйіс састақ еңелекпін детіқпіні кейі барды соғыр, дөнір, наға сай, ой, дөнір соғыр істәтчілер. Оны наға шығай олық, бұ еңелекпін, сүйіс састақ еңелекпін дет. Әдәр әрдәні оман оғырыр ті рүйдүр әті, аттар рүйдан рүйдар әті, рүйдүр әті. Бұл стадионынан түгі оман оғырыр ті. Оғылырынан жоллоқ сиен сетихетін қос сиен мінігейін білер Прасковья Петровна сүйіс саған көрсі, қос сиен ол саңа кехі күн сирін көрді. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта.